47 KYF aphan hithi kulat kekim kekerang pon aphan sirkep ra kep patang pon-etlo. Diphu rongsopi along CIDF scheme pen kekim kerang ponji aphan CEM Tuliram Ronghang kahumri dam. Diphu rongsopi hithi along than rong kerak rak tipon. Constituency Panji Hanse arong along dolong kangpu pon. Non kevangji Thangthang niphai 15 pen Diphu Taralangso Karbi People Hall along ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen katalon ponji aphan non dode sangsepin pen sai cheklem pon bomlo. Lason thakthaksi hithi kulat along sitame non alanglitum kekim kerang pon 90% an tang-etlo pusi Bazar Sub Committee a convener pen pherangke atum aphan than nangpachinidun. Ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan sitame non ladak Diphu Taralangso along ladak hithi kebi aphan alanglitum kim kerang tang penang an tangtanglo. Lasi alangso ladak convener do alanglitum aphan laso hithi kulat along non alanglitum kekim kerang tang pen alanglitum laso hithi kulat along sitame ladak alanglitum bang ke-reserve tang, ko-ansi kedo lama kave lama laso aputhak le klardak alam kechiniji aphan si alanglitum lamthe si arju pon sinang. Tangte pini nelitum nang laso hithi kulat kebiji aphan non bang kehang tang mate lak ke-reserve tang ko-an bak le tanglo? Non ma nelitum along hum 300 soselo hum 400 lekai anlo. Non ma nelitum along la kulat kebidunji ning hang korte ingjir bangphu bangphi atum. Non ma nelitum along nangkele tang abangke la hum 400 adung arai la-ansi lelo. Penang nanglitum laso la kulat kebi aphan nanglitum pangrumpet pen hum ko-an bak pathik ponlo? Nelitum bang hum 400 ansi pathik pon chotlo. Athe adim ta asao bichet lapen non ko-an ma keklem nangji kedam nangji adim kebi nangji pusitame adim bang asapso dori chet ajoine masi nelitum pachuneng pen asapso pabatchet. La hum 15, hum 16 bak batchet la-ansi dolo. Nangli ateng pulo tangte la penang la ingdeng 47 laso Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan nanglitum la kulat kekim kerang pon nanglitum kopine kesung do ma mate kopi dolang laso aputhak? Non amat ke nelitum thang kesung ave. Athe la nelitum aphan nangkimpi nangkerang abangphu sitame alangli nelitum neli pima kipin khat atengsi alangli klem lapen non amat ke nelitum along 90% ansi tanglo. Pu-an bang pini an bang ke neli chetheklonglo, non amat asapso avelo, labang ke penap kali penapdik labang kekim kerang bang tangpo. Non labang ke-reserve tangte hum ko-an dolang te? Non ke ke-reserve tangte ke non amat ke avelo. Dah he? Tangte la non la nangkeleji aphan ta non irui bak dolang. Bo office ta non angton mesi reserve lap ateng do bonte. Angton si non ma reserve laplo. Mane tangka sitame kadokave sitame pilaplo. Lapen kadokave adim an tame right laplo. Laso kulat hem kepatangji aphan nanglitum non ni ko-an bak nangji lang te? La kulat hem patang aphan nini. Nini. Nini lote tanglappo. Kalang ma. Te nangli ahin pen laso aputhak la kulat kebi atum aphan nangli la bas ur-edetji aphan nangli kopine pachini kangtung do ma dak? Oh, labang ke nangli karju jumisen lamlo. Athe non penang la ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje la ningkan 2021 aningkan labangso kulat nangkebidunji abangphu bangphi atum aphan pini labangso dak labangso along klam pen neli kachiningridun kangtung abang lapu henlo. Penang la ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje along kulat kebidunji abangphu bangphi sitame la chepater tepin pen kebi aphansi neli ahin pen chiningri lap. Diphu rongsopi along pachingthur ponji aphan pura CIDF scheme pen tangka kuti 100 Diphu rongsopi along kepachingthur ponji asai kekim kerang ponji aphan pini CEM Tuliram Ronghang pen kahumri dam. Adap apor Diphu Rulangso CTM Club alongsi humri dam. Laso aphi Rulangso pathu aklam adung along kedo alangroi Silabari along Dhorom-Dhala pu alangroi, Thiri adung along kepasangji hemkong along mate truck kepasangji adim, Rongthiang Klimso Club, Rongkhelan along kedo veterinary asai hem along kekimji market complex mate hithi kimi kekimji adim along an kahumri dam. Lahai adim kahumri dam adim along an non amat laso asai pangcheng ponphitpo pusi CEM Tuliram Ronghang pen pherangke atum aphan than pachini pon. কণ্ট্ৰেক্টৰবিলাকৰ হেণ্ড অভাৰ কৰা হৈছে। ছাৰ, 100 ক্ৰ'ৰ্ছৰ আজি কিমান, কেইখন আঁচনিৰ ঠাই আপুনি ভিজিট কৰিলে? 100 ক্ৰ'ৰ্ছৰ, অথনি আপোনালোকৰ লগততো গৈছে, ডিফু ৰিভাৰ বিউটিফিকেশ্যনৰ কাৰণে যিটো আমাৰ গভ বইজ ফিল্ডৰ পৰা যিটো ৰাস্তা, মেইন যিটো নদী, ডিফু নদী, তালৈকে সোমাব, ASDC অফিচৰ পাৰ হৈ, আমাৰ লতিকা চিনেমা হলৰ বেক চাইডলৈকে তালৈকে পাব। আৰু এটাতো ৰেলৱে ষ্টেচনৰ পৰা যিটো জুবহু বুলি হলিৰাম তেৰাঙৰ বিল্ডিং এটা ডাঙৰ আছে, ডাঙৰ অট্টালিকা, তালৈকে পাব সেইটো ভিউ। আৰু বহুত দিনৰ পুৰণা এটা ক্লাব, সেই ক্লাবৰ এটা 4 ক্ৰ'ৰ্ছৰ আঁচনি ধৰা হৈছে আৰু ৰংথেৰাং অডিটৰিয়াম হল ধৰা হৈছে, বাছ টাৰ্মিনেল ধৰা হৈছে, ট্ৰাক টাৰ্মিনেল ধৰা হৈছে আৰু ইয়াত মাৰ্কেটছ কমপ্লেক্স, এইটো আমাৰ ৰংখেলা, সেই গোটেইখিনি আঁচনি মিলি 100 কোটি টকা কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা আমি অনুমোদন পাইছোঁ। Diphu Hiti Than Rong Kherkher Kardi Committee amaiphu Jem Hanse, Konsonbang Sem Timung lapen alanglitum klemrap ari asangho atum pen patirpi ponsi Thangthang niphai 7 arni Diphu Rongsopi tovarpi angbong along pen Diphu Than Rong Kherkher Kardi pon, bangso Than Rong Kherkher Kardi pon along bang pho kurisar atum chingru pensi mesen pen lapen ingsamjin pensi Than Rong Kherkher Kardi pon pachun pon. So Rongker Karkli ke a committee isi dolo, Diphu Hithi Than Rongker Karkli committee 2018 pen halaso ahut pensi pangchenglo ilitum, 2018 aningkan President Mongol Rongphar lapen Secretary Bidya Teron pen pining an abangke ningkan phli nangchoklo. Lasi pining ningkan phli ahut arpu chelarsi non President akimi John Hanse pu alangli henlo, lapen Secretary pu alangli Sem Timung, alangtum aphansi peklo. Lasi ho kecheng pen sitame ilitum pining ningkan phli nangchoklo. Dak Diphu Hithi Rongker Karkli main objective abangke lahenlo. Mane dak Diphu along sitame ilitum Karbi atum ajutang mate niti niyom dak havar hapat longri longpat kechethan thili chepame aphansi laso Rongker Karkli abangke padoverlo. Dak jasemet kepon abangke Hemphu Mukrang Rasinja ponlo, lapente Inglongkiri Lumbajong along kedo Lumbajong longri apotsi Inglong akesar, ariso, lapente Diphu athan, lapente dak kebokhet Dhansiri lapen kevang alangroi, Derom alangroi athan si dak ponlo. Si kedamtang ningkan phli an nelitum dak Diphu abojar ahithi ladak si, ladak Lamanta Pharmacy athengno dak main market alongsi nelitum padolo. Lasi labangke bang kona mana mate bang atum sitame dak Karbi ajutang along, Karbi atum karkli kaphejo along lata isi arnam arni along isi kachepamelo pusi pachini nang pusi nelitum main objective lason sonsi ponlo. Lasi kevangjilang apor sitame ladak kona mana havar ba ne hithi boro. Thangthang niphai 7 arni Mahamaya MAC constituency parlopon angkang Panji Hanse arong along dolong kekim kerang pon padangsi EM Longsing Terang arideng pen ingpupon. Labangso aphi Dongmukhak VDC Bhavan along lapen Malaijan Ramboro along along mei ingnipon. Malaijan Ramboro arong along mei kangnipon ahut EM Longsing Terang pen sitame longchor pipon pusi alangli lamchak chechak pon. Amei along Municipal Board a Chairman Biren Teron pen chenglok kaprek kaprek man pen kedo atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pachun. Dongmukhak pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Mahamaya homosti aphan arni kemer anilo, kedamtang chiklo jodi aphrang pen haladak si dolong kekim do, block ahin pen, laso dolong abang pini ketang kangpudam. Lapente non itum election nangle pudokdok, sorkar kethom, central government, state government, council ahin pen penang an a-scheme itum aphan nangpilo sitame nelitum BJP atum pulo je belek belek party, ki belek belek adhormo atum meta nelitum isivet donai, laso a-aim ateng pensi pini Boro arong kan hadak meeting donamlo, hadak ta rat pen meeting dosi alanglitum ta aning arong nangchethandunlo. Lasi non nelitum ta halaso arong aphan keklem ponji sai amo amo kata dengponlo lapen pini non kevangji election ta nangle pudokdoklo lapen MDC chairman ahin pen 31 ta cluster chairman plus local committee president secretary ahin pen nelitum ladak non kevangji block ahin pen Howraghat block lapen Samelangso block, la duita block pen nelitum kopi sai si kedeng pon nangji ma cluster atum pen pini chingvai chingsai ponlo.